Yes. Oh. Yes, it's go live. So, 始めました。YouTube ライブ始めました。ラウル・ペアイスさんとの、Q&A セッションを始めたいと思います。参加するのはラウルさんと簡単に、自己紹介を。日本語でいいですか？日本語でいいですよ。筑波大学大学院の1年生、修士1年生のスコット・アートです。さっきプレゼンテーションを見ました。と同じく筑波大学大学院の内田育馬と申します。イカロードです。はい、ハドルで日本のカントリーマネージャーを務めております高林と申します。本日は通訳として参加させていただきます。よろしくお願いします。Raul, thank you for coming. Okay, thank you for you, and thank you for inviting me. For me, it's incredible to be here in live with you. I prefer to be in person, but maybe we have changed in the future. Thank you. So, じゃあ、通訳ですよね。じゃあお願いします。本来であれば対面で皆さんの前でお会いできたらよかったんですけれども、状況が状況なので、今回お呼びいただいて本当にありがとうございます。じゃあ最初の質問を聞きたいと思います。今お話しいただきましたけれど、とても SAJ に協力的にお話しいただきありがとうございます。なぜここまで日本のスポーツアナリティクスのセッションにイベントに協力していただけるのか教えていただけますか？ So first of all, thank you for your all help on this event. And first, let me start with this first question. Why you so supportive for this Japanese event? So, sorry, why can you repeat? Why you help us? Such you provide many information to us in your session, and why you so supportive to us? Why? For me, it's a pleasure to share my knowledge with around the world, and Asia for me also is a discover, and I'm not only share my knowledge with this conversation in the last weeks. I also learn a lot, and also for me it's important. 不思議な感じですね。自分で質問できる。とにかく世界中の人に自分のナレッジ、知識をシェアするというのは本当に大事なことだと思っているので、協力して当然というニュアンスまでではなかったですけど、当然のようにそこはシェアしていきたいなと思っています。ありがとうございます。ちょっとこんな質問が来ているので、next question. So, ラウールは、バルサ、およびバルサイノベーションハブを辞めて、今、アリーっていう会社を作っていってますが、今後辞めた後、どんなプロジェクトをやろうとしているのか教えてください。Okay, so thank you for your answer. I'm going to be doing the English questions. So you were at Barca. Now you've moved on and you've started your own company, iLead. I'm wondering what you're going to do in the new company and what you want to do in your new company. It would be nice if we could hear about that. Yes. I'm not a businessman. I'm more a technical or innovation man. ビジネスマンではなくて、どちらかというと技術的なところだったりの人間です。For me, iLead is not a company; it's more a project. And sorry. For me, iLead is not a company; it's a project to develop knowledge around the world. これは私にとっては会社というよりはプロジェクトのようなものだと思っています。With the same philosophy with Barca Innovation Hub, we try to arrive around the world with our knowledge.
バルセロナイノベーションハブと同じコンセプトで、世界中に、ナレッジをシェアしたいと思っています。And the objective is arrive with football innovation in any part of the planet, helping to grow the football and the sports in general, because iLead is involved also in other sports. このプロジェクトによって、スポーツ、サッカーだけではなくてスポーツ全般の、進化に貢献できると考えています。ありがとうございます。Thank you. Thank you. Thank you. So, next question. なぜ、あなた、今、バルサイノベーションハブの話がされてたので、バルサイノベーションハブの質問をさせてください。バルサイノベーションハブには、とても優秀なデータサイエンティストがたくさん集まっていますが、なぜあんなに優秀な人が集まるのでしょうか。もしあなたが優秀な人を集める上で、工夫していたことなどあれば教えてください。So, since you're talking about a bit about Barcelona Innovation Hub right now, let me ask you about the Innovation Hub. How did you bring in these specialists, these data specialists, and people who are so good at what they do towards Barcelona? Do you have any special tricks, or do you have any, or just tell us how you brought these people in? The people inside the Barcelona Innovation Hub, I understand. So the specialists, the data specialists. The specialists. The specialists, yeah. They are some tricks. They are very prepared people. They are with a good education, especially in artificial intelligence and knowledge the football. AI とサッカーについて、非常に高い教育を受けて、非常に準備がされていた人たちです。These kind of guys are be able to understand the question of the coaches and the players. This is very important. They understand about football. そういった方々はコーチや選手のいわゆるフットボールの文脈に沿った質問というものに答えることができます。And they answer tactical insights with data. そして戦術的な質問にデータを用いて答えることができます。Because sometimes data scientists arrive with his reports to the coaches. We change this way. 一般的にはでいいのかな？一般的にはデータサイエンティストがコーチにレポートを出していたと思うんですが、We use data to answer the question of the coaches. データをコーチたちの質問を答えるために使うようにしました。Because historically, the answers of the coaches, the answers around football are solved with intuition. And now we put also intuition together with objective data. あと言ってもらっていいかはい、大丈夫ですか。はい、そうですね。昔は主観を用いて、データを使わず、コーチの要望に応えるような分析をしていたけれども、今は、主観に加えて、客観的なデータを使って、今、コーチの、クエスチョンに答えるようなことをしていました。I want to add, it's very difficult this way with a Latin culture because they are more spontaneous, if you want. これはラテンの文化の中ではかなり、難しいことです。I think that in culture like Japan, very organized, very applied, this kind of insights increase better or increase quickly than in Latin cultures or European or American cultures. 私は日本のこの、すごくオーガナイズされた、
文化の方がアメリカや、ラテン、ヨーロッパよりもより早く、こういった、文化に適応することができると思っています。My feeling is that Japanese culture are focused in continue improving, and this is very, very important. I think that they are very open to assimilate this kind of projects. 日本の文化は、私が感じているところなんですけれども、よりこう持続的な、発展、継続することをすごく大事にしているというふうに感じていて、それは本当に大事なことです。Thank you. あえてちょっともう一回突っ込もうと思うんですけれど、リクルートメント、データサイエンティストのリクルートメントで工夫したことはありますか？バルサだから人が集まるのでしょうか？ So let me go a step further and ask you a little more about the data scientists and specialists. When you recruit them, do you actually use the name power of Barca, or is there more to it? When I recruited, sorry, can you repeat the last part? Barcelona is such a famous and big club. Is that all you need to bring specialists in, or do you need some more? Yes, absolutely. The people want to work in Barca. I can tell you that maybe Barca don't pay more than other clubs like Premier League, but the people want to work in Barca for two reasons. Sorry. プレミアリーグほど正直FC バルセロナが高いお給料を払えるとは思っていないですけれども、ただ、人々は得てして、バルセロナのような本当にいわゆる年間流のあるビッグクラブで働きたいと思っているので、人が集まってきます。で、理由は2つあります。First, because in Barca, the most important is to understand the dynamic of the play. And this is very difficult. We are not focused in expected goals, shoots, possession. We want to discover why happen things in one complex sport. バルセロナで、まず1つ目の理由はバルセロナで、取り組もうとしていることが、このスポーツのダイナミックなスポーツを、理解しようとしていることで、ただ XG を出す、ただポジションを数えるというわけではなくて、このすごく複雑な一つのこの競技をどのように理解するか、そこにフォーカスをしているからです。This is a big challenge. もちろんこれは大きな挑戦です。And also, the most important is we are one open environment focused in research. And this is very difficult. For us, it's most important the future than the present. We are investing in the future. 我々は未来に投資していて、非常に大きなオープンイノベーションの組織として成り立っていて、これがすごく重要なポイントで、やることが、それを存在させることが難しいポイントになっています。We attract, also in elite, we attract people, young people that want to grow, that want to create his own path of professional path, and maybe the most senior people are not interested because they are focused more in his salary. The people that they are working in this kind of projects are more interested in the knowledge. どちらかというと年長者は自分のサラリーのところにフォーカスをしがちなんですけど、そうではなくてこのプロジェクトに興味を持っている人を、集めようとしているみたいなにはいうふうに考えています。Thank you. It's interesting. とても面白い。次の質問を、next question. Okay. So, your old co-worker Javier, ハビエル・フェルナンデスなど、外部のコンサルタント、あなたもそうですが、ビッグクラブではなくて、独立して、仕事をする人が増えています。何か、それは理由があるのでしょうか？ So,
people like Javier used to work at Barcelona. Now he has moved on to a company's Zealous Analytics, and I think maybe as a trend, it seems as though there are people that are working at clubs, of course, but also at other third-party companies. Do you think there is a reason to this? The moving of Javier, is you? Yes, this is people like Javier. There's like a lot Yeah. of people who work in clubs at the moment, but also there's a lot of people starting to work in third-party companies. So like analytic companies like StatsBomb, Zealous Analytics. yes, because yes, the reason is Javier is maybe the most important or relevant soccer analyst around the world, and Zelus is maybe the top company around about sports analytics with other objectives like us is in other objectives. ビエールさんの場合に関しては、本当に彼がトップのアナリストで、会社もトップの会社なので、まあ、それは、まあ、当たり前というか明らかです。Javier is maybe the best of the world, but the most important of Javier is a very good person, is incredible, and very open-minded person. ビエールさんはもちろんスキルとしてもトップであるんですけれども、本当にいい人ですごくオープンマインドっていうところ、まあ、という点もすごく重要なポイントかなと思っています。With Javier in Barca, Javier and I together, we construct together one professional path of Javier, and they we together work this way, and in this moment we separate our paths, but the relationship continuity is very near. バルセロナにいる間、私と、ハビエルは、本当にハビエルさんの非常にのキャリアパスについてすごく考えていたんですけど、まあ、今ももちろん関係性はすごくいいまま続いていますし、まあ、今現在でいうと道は少し分かれてしまったんですけれども、引き続き関係性は非常に良好です。All knowledge about Javier, they share with Sergio Llana, well, maybe with the workers of Barca, of department. This is very important because when he leaves Barca, Sergio Llana is the new Javier now. And behind Sergio Llana, they are Pau Madrero, and behind Pau, other guys, they are names, Sergio Llana, Pau, Borja is maybe not important the name, but the culture of shared knowledge is very important because when one leaves the company, the knowledge is inside the company. まあ、今ちょっと名前たくさん出てきたんですけど、ハビエルさんの後にも、未来を担っていくような人材がずっとバルセロナの中にはいて、それを、まあ、重要なことはシェアするというマインドセットで、もう自分の持っているものをちゃんとシェアしていくというところで、どうしても一つの会社だとその会社の中に知見が溜まって、そこがなかなか外に出ていかないんですけど、そこが重要な、もともとそのオープン、シェアの精神というところはすごく重要だなというふうに感じています。Please, one thing more. The most important thing that can do one club, one organization, one company is learn. The learning is the most important. The knowledge is the most important. For this reason, it's better to learn that don't contract one solution, that when he leaves this solution, the club don't learn anything. The most important is the learning and the knowledge. クラブだったり一つの組織にとって重要なことは学び続けること、そして、まあ、その知識ですね。For this reason, the project I lead is to deliver intelligence in the organizations. 会社の全然わかんなかった今。That's right.
そういう意味では、アイリートでの、自身が、作った会社、アイリートっていう会社のメインの目的は、そうやって知識を広げていくということです。And the businessman told me, "You are wrong. This is not good. You can't put intelligence in the organization because this is not a business." And I said, maybe I'm not a businessman. ビジネスマンからは、これはビジネスじゃないって言われることもたくさんあるんですけど、私自身は先ほども言った通りビジネスマンではないと思っています。Maybe the objective of iLead is democratize the intelligence around data analytics in football. 今の会社の目的は、サッカーのデータアナリティクス、データ分析の民主化をすることです。ありがとうございます。Thank you. 全然いいですよ。日本語で。日本語で。ラウルさん、ちょっと別のテーマに変わろうかなと思います。僕や、アトムさんは今、大学院というところに進学していて、まだサッカーの研究をしているんですけども、それで海外の、大学院での研究等も考えたりしています。そこで、その海外の大学院でスポーツとデータサイエンスを本格的に学ぶことができるようなおすすめの大学を何か知っていたら教えてください。Okay, so me and Ikuma, right now, we may have said that we're master's students, and I think he wants to go get a PhD. So, Okay. so the question is, are there any universities globally or colleges, universities that you might recommend entering a PhD program for sports analytics in football? I don't know. It's a way of one specifically or university. Maybe it's to find the organization to develop this PhD. I recommended. Sorry, you can hear me? Yes. No? Yep, yes. Okay. I recommended maybe do one in Spain is called PhD, industrial PhD, is to do one PhD inside one company because you solve real problems and you increase a lot. This is the same with Javier in Barça. They are working together. He is PhD in Barça. And maybe to find the project is most important than to find the best university to develop this. 一つを挙げるのはなかなか難しいんですけども、一つ申し上げたいことで言うと、実際の企業と連携しながら研究をしている学部、大学がいいのかなと思っています。実際ハビエルもバルサにいた時に PhD 取ってますけど、実際その現場の生の声を聞きながら実装していけるというのはすごく大きな経験になると思います。Yes, but for me, Barcelona is one of the part of the world with they are more develop data analysis in tactical insight in football, maybe, but also Belgium with Q11, also England, of course. Germany, be careful with Germany because in 1 year they increase a lot. And yes, in Europe, the German Federation, Football Federation, they are together with Bundesliga, they are a plan to develop all this way, and they are working very, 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 very well. 2 weeks ago, the one paper research about German guys win the paper research competition in MET Sloan Conference. スペイン、ベルギー、そしてイングランドといったところはもちろんなんですけれども、ドイツがすごく1年で急激に発展したりするので、ドイツにもぜひ注目していただければなと思います。そして、
2週間前にドイツの、研究者の方から出たリサーチペーパー、ちょっと自分は内容わかんないですけど、が賞を取ったの。そうですね。MIT の。MIT スローンですか。スローンで1位を取ったのがドイツの、研究者だったはずです。But if we can help any student, any organization to understand how to work together to increase insight, we are open to explain our experience and to share this insight that we learn with experience like Javier or explaining things that they are doing in Germany. We are open to explain these kind of things. 我々は本当にその、経験だったり、ハビエルさんも含めてですけど、やってきたことをオープン公開するっていうところは非常にオープンに考えています。One suggest, maybe Atom, you can start with Japan Federation to try to win the next World Cup, no? In November, that is a very directly relationship, and all people win in this. Japan Federation has other tools to compete. You can develop new parameters, new researchers to add. These kind of things works. いや、アトムさん、そんなことよりまずは JFA に入って、日本のワールドカップ優勝に貢献したいんじゃないでしょうか。いろいろな新しい指標を開発したりすることはすごくプラスになると思いますけど、とおっしゃってます。I hope one final Japan Spain. So okay, thank you. Yes, there is a bit some chances right there. A little bit difficult at the moment, but maybe hopefully in the future we will win the World Cup. でちょっと聞きたい質問があるんですけど、next question for からじゃあMIT スポーツスローンカンファレンスでバルサ女子バルサフェミニについてコメントされてましたので、バルサフェミニは今世界最高の女子サッカーチームです。あなたは、どう関わっていたのでしょうか。そして女子サッカーの可能性について思想を広めたいという話があったのでちょっと教えてください。Okay, so at MIT Sloan, you were talking a bit about the women's Barcelona football club, Femini, and it was you wanted to ask what's your opinions and what you think the possibilities are of the women's football from now and in the future. Yes, maybe it's the most the most growing in the future is the feminine football for me. In Europe, they are increased a lot. 成長するのは、女子サッカーだと思ってます。近年ヨーロッパでもは非常に成長しています。Yes, every time there is most professional players, coaches, clubs. すべての、本当にプロフェッショナル選手だったりコーチだったりチームが。And I can say that in data analytics terms, they are very open to apply things. データアナリティクス的な観点で言うと、彼女らは非常にデータについてオープンに考えていると思います。Because in the past, the females football has less resources, and when you deliver help, they adapt very quickly, and they are very grateful with this kind of help. 今までが全然データだったり情報がなかったので、そういった方々にデータなり情報を提供することで非常に早く、適応してくれるように思います。Thank you. ありがとうございます。僕が女子サッカーチームのアナリストなので質問させてもらいました。It's because Yuichi-san, Nishihara-san asked this because he is now the analyst of women's team in Japan, so that's why he
he asked. You wanna- I don't understand very well, sorry. You- Yes, I can show you, but I don't understand the question, please. He's an analyst. He's an analyst Yeah. in the women's football team. Oh, in yeah. Japan. Oh, perfect. Yes, what I maybe I can put I can connect with data scientists about women, but for me, it's not important if they are women's or men's. For the most important, there is soccer, this is football, and this is the same with women's and men's. No, it's the same more or less. もちろん私が女子チームのデータサイエンティストを紹介することも可能ですけど、でも私にとってサッカーはサッカーで男子も女子も関係ないというふうには思っています。Thank you. 嬉しい。いいでしょうか。これいいですか。はい。じゃあ、これいきます。じゃあ、ちょっと、また少しテーマが変わって、ラウルさんの次の、今後のキャリアについてちょっと聞きたいんですけども、僕が考えるに、本当に最強な監督やコーチ、最強な監督コーチっていうのは、本当にデータや、データサイエンスであったり、データ分析に長けた人が監督をやったり、コーチをやることだなと思っているんですけれども、ラウルさんは、この先、エスパニョールで、コーチをされてたと思うんですけど、またそのコーチ業であったり、監督業にまた戻るという選択肢は考えているのでしょうか。Okay, so back again to talking about what you might want to do in the future. According to Ikuma, the best manager in the world is someone who can use data, but who knows football, of course, but someone who knows how to use data and is good with the numbers. I think as well, that you're someone who knows both football and data. Will you ever return to coaching or managing in the coming years? Sorry, I don't understand very well the question. Will you ever become a manager or a coach sometime in the future? Yeah. Maybe far. Yes. Would you Yes. I think that in the future, in the education of the coaches, they are one subject only around analytics. But it's not that they doing models. It's only to understand how analytics can help you. And for me, this is very important. Sorry. 将来的には監督の素養というかの中の一つにデータの理解みたいなところが入ってくると思うんですけれども、私自身はあくまでもそこの理解できるというところが大事で、それを自分自身で扱える必要はないのかなというふうには思っています。But also doctors, also physical preparators, also all involved in the staff, they need to understand around data. フィジカルコーチだったり、その他のコーチも含めて、データについての理解は将来的にはもっと理解がそれぞれが理解できなければいけなくなると思います。And maybe in the future, one new position of the staff of football is one data scientist that is work together with this kind of people. そういった方たちと、一緒に動く、データサイエンティストというポジションは今後のフットボールクラブには不可欠になるというふうに思います。Thank you. Thank you. 高林さんやアトムさんなんか質問もうね、それどころじゃないんです。やってください。なければ俺は聞くよ。one question. Yes. Do you know Ego Chinese board game or chess? 囲碁やチェスはご存知ですか？囲碁のchess. Do you know chess? Table check. Board game. Board game. Also, chess or shogi or Go, like DeepMind's AlphaGo. Okay. Yes. 質問をします。人間はボードゲーム、チェスとかでアルファ5には勝てなくなりました。サッカーでも同じようなことが起こると思いますか？そうなった時にサッカー楽しめるようになるんでしょうか？サッカーどうなるんでしょうか？
Okay, so two questions. The first, do you think that there will be a time where AI can beat for people in football, just like AlphaGo or chess, AlphaZero? And okay, when that happens, you think people will still be able to enjoy football? Yes, maybe, but this different to beat a place like chess or like Go. Go is very difficult. これは非常に難しいですよねと。Yeah. Yes. In soccer, the problem is that the interrelationship is with 22 humans, and this is very difficult because also the emotional situation of every 22 players is very important. 碁とか将棋は1対1の競技だと思うんですけど、サッカーは22人いて、さらにそれが複雑であるにもかかわらず、さらにそこに感情という要素が関わってきて、感情、その一人一人22人が持っている感情というのはすごく結果だったりに左右されるので非常に難しいのかなというふうに、非常に複雑なスポーツだなと思います。Maybe with computer vision, the new data that we have in the future is the emotional situation around the players, about the players, sorry. もしかしたらコンピュータービジョンを活用することで将来的にはその選手の感情というところまで、研究できるようになるかもしれません。とは思います。And we can discover that one player angry or one player happy performance different, and they need to. Sorry, 一人の選手が怒ってたり、喜んでたりすることでどれぐらいパフォーマンスが変わるかというのも将来的には取得できるようになると思います。And also is injury or not injury depending of his feeling. その人の、感覚というか気持ちによって怪我してる怪我してない、怪我するしないといったところももしかしたら違いが起こるかもしれないです。But maybe I just started with this. Maybe the next is understand what's the physical aspects, how to apply with the tactical aspects. But the next of this is to try to understand emotions with the performance of the humans. 今の、直近の次の、課題でいうとフィジカルの部分が、戦術的なところに、技術的なところにどれぐらい、関係があるのかというところになりますけれども、それが、研究が進めばその次は、感情のところが研究対象になってくると思います。面白い、ありがとうございます。じゃあ、生間さん、どうぞ。これいきますか。じゃあ一ついただいた質問を、していこうと思います。おそらくラリーガの方ではメディアコーチなどのなんていうんでしょう、分析ツールがもうほぼ全てのクラブに入っているのも前提として、もう試合前の対戦相手のスカウティングの分析を行うと思います。一方で、実際にスカウティングを行うと思うんですけども、試合中、自分たちが準備した戦術と比較して、相手の戦術が違ったとき、自分たちの予定と違っていたときに、試合中コーチであったりアナリストは何か教えたり、監督に教えたり、アドバイスしたりすることはありますかということ、そうですね。もしあったりすれば、教えてくれると嬉しいです。Okay. So this is a question from one of the viewers. So in La Liga, we hear that tools such as Media Coach or video tools are being used. So when a team plays, well, we have the analysts do the So when an analyst, they prepare beforehand for the match, and then we have the videos of the team, and we think they're going to play one way, but after the half time, we realize they play a different way. Are there any recommendations or anything you can do
in a short time to help the staff or the analysts Okay. coach the play. Yes. In La Liga, we have incredible tools like Media Coach that is focused in give reports, focused in eventing. ラリーガーではおっしゃる通りメディアコーチのような本当に非常にハイエンドなツールを使っていますが、それはすべてイベントデータの、提供のレポートの提供に使われています。Okay. Every time more, they are focused in positional data and tactical insight to deliver more information of the clubs. ポジション位置情報だったりといったところは別で取得する必要がありますね。But the key question is maybe the 80% of the work of one match analyst is only tagging, and this activity maybe they can deliver for the machines. 非常に重要な問いはアナリストの仕事の 80% 程度はタグ付けに使われているというところで、それはマシン、機械、AI だったり機械学習のところに取って代わられることに可能性は大いにあると思っています。When this happened, now it's solved this. When this happened, the match analyst can focus it in understand only the play. They can show the video of the match because when we want to discover something or to search some clip of video to demonstrate to the coach or to the players some insight, they are cut by the machines. それが実現することでアナリストはどのクリップをコーチたちや、選手たちに見せるかというところ、どれを選ぶのかという部分に集中することができるようになるはずです。I put one example. Imagine that you said, if this play with these 11 players and they start play and I do a high press with this situation 4-3-3 maybe, what they do? 4-3-3でハイプレスをかけるときに何をするかというシチュエーションを考えてください。The machine can deliver you. The position is maybe the two center back is open and in the middle appear one midfield, and they start with three in the back, and they do these behaviors, and here appear 4 or 5 clips to comprobate this. 多分マシンラーニングがより発展してくれば、例えばその4-3-3でプレスをかけられているとき、4-3-3がハイプレスをかけられているときに、センターバック2枚がワイドに開いて、アンカーの選手が間に落ちてきて3バックを形成するっていうことを、マシンが認識して、それに該当するシーンを4つとか5つとか取ってくることができるようになるはずです。And this depends of the 11 players that they are in the field, because it's not the same with some midfield or some center back. それは11人の選手、誰がプレーしているのかによって変わるはずです。それは誰がディフェンスラインにいて、誰が中盤にいるかっていうところですね。Is depending about the score. Is depending about he's playing in home or away. Is depending about his classification in the table. それはもちろん他にも、例えばホームなのかアウェイなのか、それから順位がどこにいるのかといったところによっても変わってくるはずです。It's also depending of the last 3 or 4 or 5 matches that they play. 直近の3、4、5試合の、によっても変化するはずです。But we have tools like this.
どういったツールを converting in algorithms and to deliver this kind of insight to the coaches and to the players. And for us, this is the way that the data scientists can help coaches. 我々こういったデータをインサイトに変換するツールを持っていて、それがあることによってデータサイエンティストがコーチだったり監督だったり、選手だったりをサポートすることができるようになると思います。Maybe this is one way of prediction. They don't want to predict the score because this is very difficult, but they can predict behaviors in a short term, depending the situation. And this kind of prediction maybe is very useful for the coaches because he's imagine when they work without data, they are imagining all the time these kind of things. これは予測ですよね。で、なかなかスコアを予測するというのは難しいんですけれども、こういった、限られ限定的なシチュエーションで何が起こるかといった、この短い期間での短いタームでの、予測というのはすごくできるようになっていると思っていて、それによって今までコーチは自分の頭の中で考えて予想していただけのことがより、実例を用いて、より正確な予測が立てられるようになるはずです。When I said that we answer question of the coaches with data, is this kind of things because the coach are not worried about the expected goals of the next match. They has a problem. What will do this team if I do these things? なのでこれが先ほどコーチにデータを用いて話をするっていったところの具体的な話にもなるんですけれども、コーチは X 値がいくつとかそういった数字が欲しいというわけでは全然なくて、自分たちがこういうプレーしたときに相手はどういうプレーしてくるのかといった予測が必要を欲しているはずです。For this reason is data scientists left your desk and go to the dressing rooms. でもパソコンを置いて、ドレッシングルームに。Now time is over, so. I am very happy. My feeling is, for me, I can stand hours playing and on discussing about football. For me, it's fantastic to do this, and I don't know. Maybe I can do other, or we choose other opportunity to speaking about this. サッカーについて話すのはいつだってすごく楽しいことですし、そういった機会またあったりだと思います。ありがとうございました、ラウールさん。日本に来たら美味しい食べ物をご馳走しますので、ぜひ日本に来てください。これ訳してください。Thank you, Raul. If you ever come to Japan, we'll buy you the best Japanese sushi, the best Japanese food ever. Okay. Thank you very much and regards and. Thank you. Thank you. Thank you, ラウールさん。ありがとうございました。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。ありがとう。Thank you. Okay. End.